Mae gan Seintiau Tir. Trosedd ar Tir gan Laura May Walkley. Cic rydd felly mewn lle addawol. Cic rydd felly mewn lle addawol i'r Seintiau a cherdyn melyn i Laura May Walkley. Phillips. Tir canol, Lexi Jones gafodd gyffyrddiad Seintiau Tir. Honna heibio'r postyn allan am gic gornel. Y tafliad wedi gymryd yn sydyn. Mae wedi cyrraedd Alison Witts ar ymyl y cwrt Cosby. Laura May Walkley yn croesi tu ar canol. Mae yna beniad yna gan Maia Owen. A rwy'n yn teimlo ddylsa Maia Owen wedi gwneud y well y fanna. Oedd y gol yn llythrenol o'i blaen ni. Cyfle gwirioneddol cynta'r gêm yn disgyn i'r tîm cartra. Laura May Walkley ar ymyl y cwrt Cosby. Leah Lewis yn cadw llygad barcud ani. Leah Lewis am enid yn dwy'n y bel, mae'n nôl gan Llansawel. Jess Denscombe ar croesiad tu ar canol. Alison Witts ar peniad. A Prif sgorio'r Llansawel dros y traws. Laura May Walkley cwysio bwydo honna ymlaen at Alison Witts. Alison Witts yn cael y cyffyrddiad lleiau un, ond ddim digon i drafferthu Becca Elliott ar bel yn ddiogel gan golwr y Seintiau. Tafliad i'r tîm cartra. Chwaraewch ymlaen, medda Charlotte Carpenter. Laura May Walkley fewn i'r cwrt Cosby. Ac mae yna gic o'r smotyn wedi roi yma gan Charlotte Carpenter ar y drosedd yna ar Laura May Walkley. Powell. Powell. Honna yn hawdd heibio i Becca Elliott. A Lucy Powell yn rhoi y tîm cartra ar y blaen yma ar ddiwedd yr hanner cynta. Grace Dunkley yn erbyn Jess Denscombe. Dunkley'n cael ail gyfle heibio i Jess Denscombe. Y bel tu ar canol. A Helen Evans gyrhaeddodd yna gyntaf, ond yr ergyd heibio'r postyn. Frances Jones yn dal i fynd, heibio i ddwy mewn crys coch. Olivia Buckland gafodd y cyffyrddiad. Ac Olivia Buckland yn ennill cic rydd mewn safle da iawn i'r ymwelwyr yn fan hyn. Mae yna Gerdyn Melyn yn dod allan y boced y dyfarnwr. A wrth gwrs, cardyn coch. Laura May Walkley wedi gweld Cerdyn Melyn yn gicio'r bel i ffwr yn yr hanner cyntaf. A mi fuodd hi'n wirion i wneud y dacl yna. Seintiau Tir, ceisio mynd heibio i dair mewn coch. Maria Frances Jones yn bwydo Tir. Tir yn cael y gorau i fewn i'r cwrt Cosby. Lexi Jones sydd yno. A mae Lexi Jones wedi dod ar Seintiau Newydd yn gyfartal. Gwaith da i lawr y dde yna gan Seintiau Tir. A Lexi Jones, y ferch ifanc, 2 ar 15 oed yn unioni'r sgôr yma. A Nina wedi chwarae 5 munud ar 20 o'r ail hanner. Mae'n gyfartal ar hyn o bryd. 1-1. Grace Dunkley. Lexi Jones. Seintiau Tir sydd yna yn y cwrt Cosby. A mae'r bel yna cropian dros y llinell. Y bas yna'n hyfryd yn canfod Seintiau Tir. Ac mae prif sgoriwr y Seintiau Newydd yn rhwydro am y 7th gwaith yn y gynghrair y tymor yma. Y Seintiau wedi mynd ar y blaen. Gol enfawr yn y ras yna. A mae ail atrydydd safle ar hyn o bryd ym Prif Adran Genero. Seintiau Tir yn bwydo Caitlin Chapman. Jess Denscombe yn rhoi y pwysau, yn rhoi digon o bwysau ar Caitlin Chapman i orfodi hi i daro'r rhwyd ochr y fanna. Be da ni'n mynd i weld yn yr eiliadau ola yma. Leah Lewis, capten y Seintiau. Jess Denscombe, honna yn uchel ymlaen. Mae heibio i tigi web. Megan Curl i mewn i'r cwrt Cosby. Curl yn erbyn Becca Elliott.